Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da yazacez büün taa bir meraklı, lääzımnı hem dä faydalı programa, angısını adayacez Blaguştenya yortusuna, Blaguştenya gününä, angısı her yıl düşer çiçek ayın 7-sindä. Zaman hayır olsun. Boba Vasiliy, nicä bileriz, her yıl çiçek ayın 7-sindä pravoslaviya hristiannarı tutêrlar bir büük yortuyu, Blaguştenya gününü. Klisä kiyatların yazılarına görä, bu gün büük kıza Mariyaya geldi arhangel Gavriil da getirdi ona bir islää haber, ani o olacek Allahın Oolun, İisus Hristosun anası, hem dä ani o duuduracek Kurtarıcıyı, da duudurmaktan da sora genä büük kız Mariya kalacek. Boba Vasiliy, insanın fikiri yok nasıl kaplasın bu işi, angısı alezdän oldu, ani duudurmaktan sora Panayya genä büük kız kaldı. Ne kadar büük hem şaşılacek Allahın işleri. Dooru sölediniz, Polina Dmitrovna. Koneçno, bu yortu bizä deyni pek büük. Neçinki deyni burada, nicä sölediniz, ani arhangel Gavriil getirer bir ii, bir büük bir haber, ani Bojiya Materdän, ani duuacek kendi Hristos. Büük anılmak, şaşmak iş. Neçinki deyni, вообще, Materi Bojiya o arada taa ayırıldıydı bir insan hepsi karılardan. Ani именно Hristos duuêr, ne için biz lääzım bunu annayalım, ani Hristos geler er üzünä, ani kurtarmaa insanı deyni günahtan. Bileriz, ani bizim, deyecez ki, analarımız, bobalarımız, то есть прародители наши, Адам и Ева, angısınnar günaha girdilär, bulunarak taa ray başçasında, neredä açan kendi boba Allah söledi, ani gelecek tö, ani kim silecek şeytanın kafasını, enseyecek. Da ölä dä olêr, ani kendi Allah yollêêr kendi Oolunu. Конечно же, Hristos, o, bileriz, ani kendi var Allah, o yok nicä dä duusun, deyecez ki, bir karıdan, angısı, deyecez ki, ölä yaşaması, ani, deyecez ki, nicä hep bir karıların. No bileriz, ani Materi Bojiya taa küçüktän verilmişti klisä, ani o anılmıştı, ani anası, bobası onu verer klisä, neredä o taa 14 yaşınadan, 16 yaşınadan durêr klisenin altarında, neredä o dua eder hem okuyêr Ayoz Evangeliyi. No açan уже olêr te o, nicä büük уже, 16 yaşında, onu vererlär onun bir yakındakı bir senselesi, angısı vardı İosif. Neçinki deyni Materi Bojiya söledi, ani o evlenmeyecek, kabletmeyecek, ama isteer kendi yaşamasını, bütün yaşamasını vermää Allaha deyni. Ölä dä olêr, açan geler sıra уже onu kolvermää deyni, onu vererlär, ani onu korusun onun kendi senselesi, bir uzak senselesi, angısı vardı İosif, angısı koruyardı onun, естественно, kızlarını. No Nazarettä bulunurkan İosifin evindä, o dua edärkän, Materi Bojiya dua edärkän, ama açan da okuyardı Ayoz Pisaniye, neredä yazılıydı, nicä bizä предание söleer, ani prorok İsayanın laflarını, ani «Се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Иммануил». То есть, ani karı, angısı bilmeer adamı, kabledecek içindä Hristosu da, ani kurtaracek herbir insanı da. O vakıt o söleer bizä предание, ani Materi Bojiya düşünürdü bu lafları, söleer, ne mutludur te o karı, angısından, kimdän duuacek Hristos, kendi Allah. Ölä dä olêr, açan te o vakıt düşünürkän, geler arhangel Gavriil da getirer ona bir ii haber, ani o ayırılmış bir karı, ani ondan duuacek kendi Hristos. Ama Materi Bojiya söleer, ani nicä var nicä olsun, açan bän bilmeerim kendi adamımı. O söleer, ani Ayoz Duhtan, то есть Ayoz Duhtan sän olacan. No biz lääzım burada annayalım, ani Hristos yok nicä duusun tölä bir karıdan, angısı уже vardı adamı, angısı, deyecez ki, уже vardı başka uşakları. Angısında günaa vardı. Angısında günaa vardı, angısı da, nicä bu karı bir pak karı. Da, ama diil ani, nicä deer, ani te Hristos duuêr da ondan sora Bojiya Mater yaşêêr başka adamnan. Ama kim ani ondan sora da kalêr genä kendi kızlarında. То есть Hristos duuêr bir pak kişidän. Diil ölä, ani bir deyecez ki bir какой-то bir karıdan, angısı nicä ki bir var başka karılar. Ama именно nicä o duêr, Hristos geler, tennener Mater Bojiydan, kableder ondan именно güüdä. Güüdä neçin, nicä Hristos var nicä ölä dä gelsin er üzünä. Ama именно göstereräk, ani nicä Hristos lääzım kabletsin insanın güüdesini, neçin günaa oldu insanda. Da te o güüdedä o lääzımdı te bu günahı, nicä demär, ensesin. Onuştan da söleer, ani o kableder onda Божьей Матерinin güüdä, nicä demär, te ölä dä nicä herbir uşak duêr, то есть göstereräk, ani Hristos var, rus dilindä deerlär Богочеловек, то есть hem insan, hem Allah. Blaguşteniya yortusu yılın 12 en büük yortuların arasına girer. Herliim sayarsaydık, Blaguşteniya günündän İisus Hristosun duuma gününädän, angısı her yıl büük ayın 7-sindä bakılêr, bu taman 9 ay. Bu vakıt, ne kadar karı taşıyêr karnında uşaa. Baba Vasiliy, söleseniz, neçin maasuz bu aralık, 9 ay? Nu, bölä vardı halktan da kurulma, ani herbir insan, karı taşıyêr içindä uşaanı büüderäk 9 ay. Bölä dä Hristos da, o gelmeer, nicä demää, нарушить закон, ani bozmaa kanonnarı, ama duêr te ölä, nicä insan, nicä onu kabletsin deyni. То есть o tennendi, nicä söledim, ani Mater Bojiydan, taşındı 9 ay, te ölä dä o, nicä demär, duudu, nicä herbir uşaklar, ama kendi uşak, o, nicä demär, kendi Hristos küçüklüündän taa o başka türlüydü. То есть o Mater Bojiya bilärdi, ani bu vardı kendi te o kurtarıcı, ani er üstünä geldi. Nicä sölediniz, ani nicä bileriz, ani aprelin 7-sindä düşer bu haber vermesi Arhangela Gavrila Божьей Матери, ölä dä 9 aydan da yanvarın 7-sindä dä Hristosun biz tamannêêrız duuma gününü. То есть biz yapêrız te ölä, nicä vardı, nicä Hristos geldi er üzünä. То есть o gelmedi bozmaa kanonnarı, ama именно tamannamaa deyni. Ani insan kabletsin onu deyni, ani o olsun действительно Богочеловек, ölä dä duêr по естественным законам человеческим. Te nicä kaldı kendi taa dünnenin yaratmasından. Blaguşteniya yortunun simvolu sayılêr biyaz goguş, hep ölä biyaz ampak, rusça demää, белая лилия çiçekleri, angılarınnan inancılar gözellederlär kendi evlerini. Neçin maasuz bu çiçek Blaguşteniya yortunun önemli simvolu sayılêr? Söleseniz. Neçinki deyni Arhangel Gavril açan geldi bu ii haberi vermää Божьей Матери, o geldi çiçeklän. Te o çiçää getirdi, o getirdi onu ray başçasından. O çiçää getirdi Божьей Матери selametlän, то есть vermää te o selameti, te o büük sevinmelii, ani getireräk, ani, nicä demär, kutlayarak, то есть onu, ani bu ii haberlän, ani Божья Матерь kabletsin. Конечно же, bu işlär yok nicä dä olsun Божья Материн, deyecez ki, без её согласия. O, если Матерь Божья kayıl olmazdı, то, естественно, bu iş olmayaceydı. Ama biz bileriz, ani Матерь Божья söleer: «Се раба Господня», то есть bän var Allahın çıraa, olsun onun lafına görä. A guguş, o söleer, ani именно Матерь Божья, bileriz, ani adamı yoktu, o tennendi Ayoz Duhtan. Biz Ayoz Duhu, nicä demär, göstereriz kilsedä bir guguş gibi, ani insana olsun, nicä demär, görümlü, belli olsun, ani o iner göktän. Göktän Ayoz Duh iner. Ölä dä guguş gibi esabı gösterer, ani Матерь Божья diil adamdan kabletti, nicä demär, tohum, ani uşak olsun deyni, ama именно Ayoz Duhtan, то есть o Duhlan tennendi, angısı nicä kızlayında nicä vardı, kaldı, duuduktan sora genä kalêr kendi kızlayına. То есть Hristos bişey bozmêêr. Bozmêêr Матерь Божья, nicä demär, kendi kızlayını. Именно Hristos geler ölä, sade tennener ondan, ama bozmayarak bir dä bişey, ani Матерь Божья kalêr kendi, nicä demär, приснодева, то есть o vardı, Дева da kalêr Hristosun duumasından sora. Şaşılacek iş. Blaguşteniya yortusunu pravoslav hristiannarı tutêrlar her yıl bir gündä, çiçek ayın 7-sindä, nicä taa ileri söledik. Açan Blaguşteniya günü düşer Paskellä yortusunnan barabar, o günä Kirio Pasha deniler, ama bölä pek siirek düşer. Bitki sıra onnar bir gündä düştülär 1991-ci yılda. Gelän Kiriopaskelya taa 2075-ci yılda düşecek. Barabar bu yortuların yılını insan sayêr ayırı bir yıl, angısında geçer önemli istoriya olayları. Örnek gibi deyecez, 1991-ci yılda Sovet Birlii daaldı. Ne var nasıl söleyäsiniz bunun için? Belli ettiniz mi nesoysa olayları, angıları baalı Kiriopasha yılınnan, gününnän? Ну, конечно же, bölä var nicä olsun, düşsün hem Paskelya, hem dä bu Благоуштение bir gündä. No biz bileriz, ani Paskelya gezer, neçin Paskelya yok nicä olsun bir gündä, neçinki Paskelya lääzım всегда olsun pazar günü. O yok nicä olsun, nicä biz bileriz, ani te bu Благоуштение günü, nicä Hristosun duuması bir gündä, onun var günneri, ama Paskelya lääzım olsun heptän hep pazar. Onuştan da Paskelya gezer, o var nicä düşsün, nezaman olêr erkinci Paska, nezaman olêr, te nicä bu yıl olêr geç Paskelya. No var ölä olêr, ani Благоуштение düşer karannık aftasına, te bitki aftasına, var düşer açık aftada, açan Paskelyadan sora te o ilk afta. Ölä dä olêr, ani var nicä Paskelya var oldu aprelin 4-ündä dä. A уже Благоуштение düşer уже Paskelyadan sora, te o açık ilk afta, ölä dä var olêr, bu bölä düşer bu o günnerdä. Onuştan da bizä dä, nicä deer, bu yortu hep kalêr yortu, angı günä dä düşsä dä, Paskelya günä düşsä dä, ili Paskelyadan sora ya da onun önündä, no, var kendi, nicä deer, kendi zakonnarı, kendi kanonnarı, no biz kablederiz o yortu, bizä yortu kalêr hem Благоуштение, hem dä Paskelya da kalêr, Paskelya taa büük, no o gündä bakılêr, deyecez ki, iki yortu. Hem Благоуштение, hem dä Hristosun dirilmesi. Благоуштение günündä olmaz hiçbir şey yapmaa, yortu pek büük, önemli hem dä hatalı. Bu gün kuş yuva da yapmêêr, kız pelini dä yürümeer. Sayılardı, ani günaa herdem insan yollanarsaydı da bu gün uzun yola, deyecez, kazanca gitmää. Pek islää mayalez Благоуштение yortusunda esaba almaa hem yardım etmää fukaarä insannara. Boba Vasiliy, ne taa bu gün lääzım herbir insan esaba alsın? Herbir insan, bän sanêrım, ani esaba lääzım alsın, ani o var, bu yortu var pek büük. Pek büük yortu, angısını biz lääzım annayalım onun maanasını, ani Божья Матерь kableder Kurtarıcıyı, angısı bizim için geler bu er üzünä, duêr, ani bizi kurtarmaa deyni. Biz lääzım bu yortuyu sayalım ölä, ani bizim yortumuz lääzım çeketsin diil te o tradiţiyaların, angısını insannar sınışık, ani bakmaa halklarda, ani bunu diil yapmaa, bunu yapmaa, yapmamaa, no bilmää, ani ilktän lääzım gelmää klisä, varsa da bizä возможность gelmää, dua etmää, şükür etmää, Божья Матерь dua etmää. Особенно te o kızlar, karılar, angısı kimin uşakları olmêêr, onnar pek o gün gelerlär, dua ederlär da alêrlar komkalarını, ani savaşarak, ani, nicä deer, ani bu işlerin kimdä uşakları olmêêr, ani Матерь Божья yardımcı olsun onnara o günnerdä, ani ötää dooru Allah versin onnara uşak deyni. Onuştan da bu yıl bizim обязанность, deyecez ki rus dilindä, borcumuz. Borcumuz, ani gelmää da dua etmää hem şükür etmää Allaha deyni. Hem dä раз biz bileriz, ani bu yıl düşer, o düşer, taa çok düşer o büük oruçlarda, ani oruçlu günnär var, angısında insannar, ani kim ancak komka ispiyat olsun, komkalarını alsın, bu gündä pek islää. Ama kalan tradiţiyalar, onnar, nicä deer, diil çıkmêêr klisenin kanonnarından. Ama onnar bakılêr уже kendi insannardan, o klisenin kanonnarından. Bizä var en büük yortu, angısı даже bu yortuda, büük oruçta brakılêr, o gün inilsin balık. Kalan günnär bizä bileriz, ani hem Благоуштениедä, hem açan Hristos girer İerusalimä, o zaman da genä brakılêr balık. Hem dä açan, ama açan düşer o, deyecez ki, bu yortu büük karannık afta, o zaman o karannık aftada balık brakılmêêr. Ama kalan afta açan düşer bu büük yortu, o gündä brakılêr inilsin balık. İstediniz sölemää, Paskelya orucun ilk hem dä bitki aftalarında, açan karannık aftalar? Karannık aftada açan düşer, o zaman brakılmêêr o günnerdä inilsin balık. Благоуштение günündän sayılêr, ani yılkaz zamanı geldi. İnsannar okudêrlar bu gün hazırlanmış ekmäk için ekini. Nedän sora koyêrlar onu o kapının yanına, neredä o korundu. Hep ölä koyêrlar ikonayı da okuyêrlar maasuz duayı, olsun deyni bereket. Bu adet büünkü günnerdä mi var? Nu, bän söleyecäm, ani herbir halkta, herbir küüdä, herbir kasabada var kendi adetleri. Deyecez ki, nicä, kim nicä bakêr bu adetleri, bän dooru bilmeerim, sölämeyecäm, no bizä deyni bunnar diil pek важно bana deyni. Deyecez ki, neçin bana deyni bu gündä insana annatmaa смысл bu yortunun. Kendi yortunun ne lääzım bu gündä yapalım biz, nicä biz kabledelim lääzım bu yortuyu, hem neçin Hristos geldi er üzerä, ani insanı getirtmää, te ona Hristos tennener Mariyadan gelmää bizim için, bizi kurtarmaa deyni. Ani kalan adetlär, ani insannar уже yapêrlar, onnar, var çoyu adetlär, конечно же, islää, no var çoyu adetlär, angısı gitti bu baalı türlü ölä işlär, ani deyecez ki, даже diil lääzım sölemää dä, ani çok, onun için taa çok bakarak onnara günaha gireriz. No angısı var, deyecez ki, ani islää tradiţiyalar, ani o gün baalı bereketlän, o islää, no unutmayım, ani unutmamaa hepsimiz biz, ani söledin taa ilerdän, ani o gün gelmää kliseyä dua etmää, ilk bizim borcumuz gelmää dä Mater Božiyä dua etmää, потому что Mater Božiyä o bizim var her bizim anamız. O hepsimizä bizä var mamu. Mamu nicä herbir ana beener, kendi sever kendi uşaanı, nicä dä uşak olsa, ii mi, prost mu, o hep acıyêr bizä, hep bizi koruyêr, hem dä yardım eder, особенно onnara, ani kim действительно bütün üreklän ona yaklaşêr deyni. Kim ani isteer ondan, ani yardımcı olsun da. Mater Božiyä, bizim даже ona var borcumuz, te onun için, ani o durêr dizçä kendi çocuun önündä da dua eder, ani te bu bitki vakıtlar, ani biz te şindi göreriz, ne olêr, ani cenklär, öldürüşlär olêr, ani bunu, nicä deer, bunnar bitsin. Ani Hristos bizi acısın, prost etsin, da taa versin bizä yaşamak, öteyä dooru yaşamaa, ani herbir insan pişman olsun. Ani Mater Božiyä, конечно же, var ilk kendi Hristosa, kendi ooluna o var ilk. Ölä bileriz, ani Hristos durêr, onun yanında durêr, saa tarafında durêr kendi anası, Mater Božiyä, o sol tarafında durêr İoan Predteçi, angısı onu var tizette. То есть ilk gider Allah, onun ardına gider, ikinci gider Božiyä Mater. Поэтому Božiyä Mater o deyni bizä deyni hepsimizä var ana, angısı, söleyecäm, tarif et, ani durêr dizçä dä dua eder bizim için. O kadar, ani bizi Hristos acısın deyni, ani bizi öldürmesin, ani bizä deyni versin vakıt pişman olmaa da biz dä gökteki padişahlıı kazanalım. Bizim günahlarımız için. Elbetki, Panaya bütünnä dünneyin anası. Baba Vasiliy, ne soy dualar, troparlar okunêrlar klisä izmetçilerinnän Blaguşteniya yortusunda, angısı her yıl bakılêr çiçek ayın 7-sindä? Yakışarsa da büün okuyasınız, tanıştırasınız bizim yaşayannarı, bizim inancıları. Nicä herbir yortunun var kendi duası, bu yortunun da var duası. Ne dä biz metinneeriz kendi Божией Матери. Dua rus dilindä. О Пресвятая, Богоизбранная Дева, Святаго Утешителя Духа, Всенепорочная Невеста, Пребожественного же Отца Небесного Дщерь первожделенная, посреди терний мира сего тем обретенная, яко крин пресветлый, добротою детства блистающийся, да Сыну Божию чистая Матерь неискусобрачная будеши, чтобы воздадим Тебе в пресветлый день сей Благовещения, в оньже архангела Гавриила красотой безмерного девства своего удивила еси, и от того неизреченное обрадование восприяла еси, что принесем Тебе за все утешения Твоя, имиже возвеселила еси в день сей весь мир видимый и невидимый, наипаче же падший древле род человеч, дне спасения нашего начало и еже от века таинства явление. Ныне убо Слово Божие тихо сниде с небес, яко капля каплющая на землю, и вселися в Тобой богоблагодатную девственную утробу, и бысть плоть спасения нашего ради. Сего ради днесь ангелы ликуют на небесех, и вся тварь веселится и радуется, празднующи начало освобождения своего от работы истления и свободу славы чад Божиих. Ныне радуется женское естество, Евы ради падшее, та бо повинуевшися змию печаль роди женам, и неудержанно веде смерть. Ты же, Дева, разрешила еси от горькой работы весь род человеч, и свободой Христовой естество женское почтила еси, зане девством чистым паки истинную жизнь вела еси, и сего ради жены, девство держащие, врага яве побеждати начинают. Ныне Адам ликует, видев, яко в пресветлый день сей исполнися на тебе первое райское благовестие, яко семя жены сотрет главу змия, с ним же ликовствует ныне весь род человеч, понеже тобой, Пречистая, упразднися днесь древнее отвращение Божие к человекам. Бога бо паки привела еси к нам, Сего ради зрим Тя ныне, якоже древлий Яков, яко лествицу высокую, еюже снийде Бог на землю, яко мост пречуден, имже сущих от земли паки возводиши на небо, что воздадим Тебе, Царице неба и земли, за вся сия, имже радость несказанную подала еси падшим и заблудшим людям Твоим? Вся наша жертва и приношение ничтоже суть пред величеством благодеяний Твоих. Единое то, че угодно Тебе, сердце сокрушенно и смиренно, егоже и Сын Твой, и Господь наш не уничижит. Сего ради молим Тя, исполни нас от превосходящей высоты смирения своего и лика вместити возможем, да принесем Тебе во свет, во всесвятый день Благовещения Твоего, Твоя от Твоих, во еже на всяцем деле блазе не мыслити высокое, но выну смирения духа пребывати. Сею первейшую добродетелью украшены, в пресветлый день сего праздника Твоего, в кротости и чистоте сердца, с архангелом Гавриилом возопием Тебе: Радуйся, благодатная, радуйся, обрадованная, радуйся, преблагословенная, Господь с Тобою, и Тобою с нами во веки веков. Аминь. Ne soy paalı, boba Vasiliy, laflar bu duada? Duada bu laflar pek paalı, neçin ki, nicä söledim, ani biz metineriz Божией Матери, ani Arhangel Gavril geldi, onu selamet verdi ona, getirdi bu ii haberi, ani ondan duacek te o kurtarıcı, ani kurtaracek herbir insanı kurtaracek, neçin ki deyni biz hepsimizä te o günah, angısı bizim yaptı praroditeli, конечно же, biz yok nicä sölemää, ani onnar kabaatlıydı. Ama biz dä olaydık onun erinä, biz taa da beter günah yapaceydık. Ama bizä deyni var kurtuluş, ani kendi Матерь Божия olêr nicä te o köprü, angısı baalêêr Hristosu insanın bilä. То есть Матерь Божия, через Матерь Божия aşırı ondan geler kurtarıcı. Onuştan da Матерь Божия bizä deyni var büük bir paalı anamız, angısı bizim için dua eder Allahın önündä, hem baalêêr bizi onunnan. Bizim dä borcumuz dua etmää ona hem yalvarmaa herbir iş için, şükür etmää, ani yardımcı olêr bu toprakta yaşamaa. Blaguşteniya günü, bu bir büük yortu, nicä taa ileri söledim, girer 12 yılın en büük yortularının arasına. Gün hatalı iş yapılmêêr. Bu gün insan maasuz lääzım kliseyä gitsin, okusun Allahın kiyatlarını hem dä dua etsin kurtarıcıya, deyecez, tutsunnar nicä dä başka yortuları. Blaguşteniya yortusu çekiler evelki zamannardan beeri da tutulêr inancılarlan büünkü günnerdä. Yortuda danışmaa Panayya lääzım diil sade yalvarmaklarlan, ama şükür etmää laflarınnan da herbir iş için. İsteerim, büün danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, Gagauziyanın inancılarına, maasuz, ani bu gün gelsinnär kliseyä hem dä ne vererlär dualar bu gün herbir insana. Bän isteerim hepsi için sölemää, ani unutmamaa, ani bu yortunun büük maanasını, neçin ki deyni bu bizä var, nicä sölediniz, ani bu büük yortu, ani var o 12 yortun biri arasında. Neçin ki deyni biz lääzım bilelim, ani Hristos geler bizim için, herbir insan için, bizi kurtarmaa deyni. O geldi, kurtardı herbir insanı, açtı herbir insana gökteki padişahlıı Mater Bojiyadan aşırı. Ama biz unutmayız, ani kendi Mater Bojiya da ne zeet çekti, açan görärdi, ani kendi oolunu, kendi uşaanı, açan zeet çekärdi, açan onu düüyärdilär, açan onu zeetlärdilär, açan onu gerdilär stavroza, açan o kabletti ölüm. Ani bu büük deyni, bizä deyni büük bir paasınnan Hristos bizi kurtardı bu er üzündä. Ne Bojiya Materin içinä geçti kılıç, ani görmää deyni kendi uşaanın, kendi oolunun te o zeetlemeleri herbir bizim için. Onuştan da ne biz var nicä Allaha getirelim? Sade kendi pişmannıımızı. Sade kendi dualarımızı, ani isteeräk, ani Hristos, Allah bizi prost etsin. Ani biz bu er üzündä yaşêêrız, yapêrız günah, yanılêrız, düşeriz, kalkêrız. Ani Hristos bizim için, bizi götürsün, nicä kendi elinnän te o gökteki padişahlıa. A Bojiya Materiyä biz yalvaralım, ani o bizim için taa dua eder, ani bizim için yalvarêr Allaha, ani Allah uzaltsın bizim günnerimizi, erdeki günnerimizi, ani biz yaşarkan, ani pişman olalım te o günahların için, ani fikirlenelim te o günahları, ani biz yapêrız, ani kaybetmemää kendi canımızı deyelim. Mater Bojiya var bizim anamız, ko bizi kurtarsın, ko bizi o getirsin gökteki padişahlıa onun yardımınnan. Baba Vasiliy, bilineer, ani var çok yaşamak erleri hem dä manastırlar, angılarına verildi bu yortunun adı. En büük Blagoveşçensk kasabası bulunêr Amur oblastında. En evelki manastırlar, angıları adalı Blaguşteniya gününä, bulunêrlar Aşankı Novgorodta, Kırjaçta, Vladimir oblastında hem dä Muromda. Sizin büün var kolayınız kutlayasınız hem dä danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, inancılarına Blaguşteniya yortusuna karşı, angısı her yıl çiçek ayın 7-sindä tutulêr. Buyurunuz. Herbir insannarı, herbir yaşayannarı kutlêêrım bu büük yortunun, bu Blagoveşçeniya Prestaya Bogorodiţanın yortusundan. İsteerim adamaa hepsimizä saalık. Saalık hem dä milost, hem dä sevinmelik. Nicä Arhangel Gavril getirdi Materi Bojiya te bu haber, ani ondan duacek Hristos, tölä dä sevinmelik olsun herbir bizim içimizdä, ani Hristos geldi bizim için da bizi kurtardı, verdi bizä ömür yaşamaa gökteki padişahlıkta deyni. Nicä söledim, ani Materi Bojiya bizim için dua eder, bizim için dizçä durêr, bizim için aalêêr, açan biz yanılêrız Allahtan, ani onun dualarınnan biz fikirlenelim da gelelim Allaha. Unutmamaa o günnerdä, ani kliseyä gelmää, biri-birimizi kutlamaa, bakmaa bu yortuyu, sevinmää da şükür etmää Allaha, ani etiştik bu taa bir bu yortuya, neçinki deyni bizim yaşamamız diil belli, ne yarın olacek. Ama Bojiya Mater bizim için dua eder, ani bizim günnerimiz uzalsın, ani biz dä unutmayalım. İsteerim te o insannara, karılara, ani kimin uşakları olmêêr, ani umutları olsun, ani Materi Bojiya dua etsin bütün üreendän, bütün canından o bizi işider, ani yalvarmaa, ani onun yardımınnan, ani Allah onnarı can acısın, prost etsin da versin onnara te o sevinmelii, nicä herbir karı isteer, herbir karı evlener, ani umut eder, ani ondan da olacek kendi uşaa, ani onnarı öteyä dooru bakacek. Allah yardımcı olsun sizin işlerinizdä, Materi Bojiyanın dualarınnan, ani herbirinä olsun saalık hem kurtuluş. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Blaguşteniya yortusu kutluca olsun.